Vahel arvatakse, et foto on tõde. Et kui midagi on pildistatud, siis pilt ei valeta. Asjad on nii, nagu foto ütleb. Samamoodi peetakse ka dokumentaalfilmi tõe tööriistaks. Öeldakse, et dokumentaalfilm näitab asju nii, nagu nad on. Kuid ei. Dokumentaalfilmid ei valmi kunagi nii, et kuhugi tänavanurgale pannakse lihtsalt üles kaamera, mis filmib kõike. Või kui pannaksegi, siis on autor alati väga täpselt mõelnud, millisele tänavanurgale pannakse, mis ajal kaamera filmib ja mida ta üldse näeb. Tõrva dokumentaalfilmide festival toimus eelmisel sügisel esimest korda. Nende motoks on südikust, muusikat, üllatust, naeru, ilu, ahastust. Dokumentaalfilmid ei ole tõe tööriistad. Neis on elu ise koos oma mitmekesisuse ja emotsioonidega. Dokumentaalfilmi festival Tõrvas on elus festival. Kuna mina tegelen rohkem sellise festivali korraldamise köögipoolega, siis ma nagu võib-olla dokumentaalfilmi nagu hindadest eelarvest ei tea midagi, aga ma arvan, et see nõuab ka, nagu ma eelnevalt mainisin, väga head meeskonda ja tugevaid närve, et üks hea idee tuua üles ja sellest teha üks väga ilus ja visuaalne film.